everybody. Welcome to Summer Game Fest. Hola. Ahora. ¡Viva la E3! ¡Viva los videojuegos! No tengo voz. What's next in video games for you? We are live here in Los Angeles at YouTube Theater, and it feels Qué so fea la good to be chaqueta, in cabrón. person with a live fan audience for the first time ever. Welcome, everybody. Post-COVID. El Summer Game Fest del año pasado no fue así, When ¿no? I started Summer Game Fest back in 2020 from a spare bedroom, I never imagined it would grow into this. Today, the video game industry has come together to ¿Queréis más show voz? you what's next. This is a cross-industry showcase, meaning no matter where you play games, ¿Así? I hope you'll discover a new game to put on your wish list. The landscape of video game events has certainly changed over the past few years, but one thing hasn't. There are a lot of great games in development, and our singular goal today is to get you excited about the future. In just a few minutes, we'll see the first extended gameplay of Mortal Kombat 1. Ok. Qué cabrón este tío. ¿Cómo se ha llevado el E3 el hijo de puta este? Se la ha llevado solo el cabrón. The reveal of Fortnite's Alan next Wake 2, season. Fortnite. And yes, we do have Death Stranding a 2. very special grand finale that you're not going to want to miss. That's all I'll say right now. But let's get right to the games and gameplay. The first reveal is something you're not expecting, which makes it that much more exciting. Algo que no nos esperamos. Ya ves, y prefiero no esperármelo. ¿Esto qué es, tío? Esto no será el ¿Esto es el remake de Prince of Persia que habéis hecho? No, ¿no? Is cursed. The prince has been kidnapped and taken. ¿Esto es el remake de Prince of Persia 1? All hope rests with us, the immortals, to rescue him and save the empire. But we weren't prepared for what was coming next. ¿Esto qué es? Lo he jugado durante 2 semanas. Then again, they weren't prepared for me. ¿Qué es esto, Ubisoft? Oye, ¿por qué va a tirones, tío? ¿Por qué va a tirones esto, loco? Normal. 1080. Pero esto no es el remake que anunciaron hace tiempo. Esto será un nuevo Prince of Persia, como un reboot raro que lo hacen en 2D, plataformero, rollo como los antiguos, ¿no? Será como o el remake del primero. Míralo en Twitch. Da tirones, ponlo en Twitch, voy. Summer Game Fest, lo pongo rápido. Aquí. Perdonadme. Aquí está. 18 de enero del 24. Prince of Persia The Lost ¿qué? The Lost Crown. Surprise. Prince of Persia The Lost Crown is coming in January 2024. A brand new action-adventure platformer in the iconic series with deep combat, some huge boss fights. Señores, no estaría mejor esta conferencia en latín. Platforming, puzzles, and animation, bringing a modern take on the legendary franchise. You'll be able to see more at Ubisoft Forward, streaming on Monday as part of Summer Game Fest. All right, let's move along to Van a enseñar más en el Ubisoft Forward del lunes. Quizá lo vemos. Con Negro y con Andrés. That's right. It's time for Mortal Kombat 1. Vale, esto tengo ganas de verlo, ¿eh? Couldn't keep you waiting on this one. It has been 4 years since MK11, and ever since Ed Boon and the team at NetherRealm have been hard at work. 4 años desde que salió el Mortal Kombat 11 ya. That reboots the series into a new era timeline. Lo tenía como que salió hace un par de años el Mortal Kombat. Everyone has been asking, what does it look like? Literalmente el negro ha dicho esta semana que era haz con los 3. How do Bueno, pues ya the está. cameo fighters work? Well, now it is time for combat. No spoilers, but this video is literally insane. Here is an extended first look at the story. Oye, esto no es en directo, ¿verdad? ¿O sí? And yes, of esto es grabado, ¿no? The fatalities of Mortal Kombat. ¡Fatalities! Dame sangre, dame vísceras, dame cortabrazo y cosas. Esto ya es in-game, ¿eh? I have had enough of you.
Sub-Zero. Before I put you down. Fight. Señores, un chat place con esto estaría guapo, ¿eh? Si hay alguna forma fácil de ejecutar los Fatality para que los podáis hacer vosotros también, estaría guapo, tío. No, los Mortal Kombat siempre se ven increíbles, ¿eh? Siempre. Come, there are other champions, I must gather. What do you want? Seto, it's my family. Que gráficamente son tochos los Mortal Kombat, ¿eh? And I won't give it up without a fight. Sangre, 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 a tope. Ah, siguen los X-Ray estos. Pocho. No me ha gustado. Un 4 le doy. Ah, te peleas en casa de Levi también. Joder. Okay, let's go back to one here. Who are you again? Lord Liu Kang, protector of Earthrealm, god of fire. Total, parecía Jaime Cantizano pegándose en la terraza de Ibai. ¿Esto qué coño es, tío? Por la cara, tú. You have skills, Raiden, but you're inexperienced. ¿Qué Mortal Kombat era uno que tenía como un modo historia con Raiden, creo que era? ¿Qué rollo lo controlabas de joven? Era el de la PSP, ¿no? El Shaolin Monks. Ese es el Shaolin Monks. Ese estaba guapo. Pero ¿y los Fatality dónde están? O sea, hay uno, han enseñado uno solo, ¿no? Or do you secretly covet my throne? Esta es Milina contra... ¿Cómo se llama la otra? Que siempre se me olvida. Milina contra... Mira, el Goro, ¿qué se llamaba ese? Goro, no sé qué, ¿no? Kitana, eso, Kitana. Mira, ha venido el clavero, tú. Y se va a Los Ángeles. ¿Vale? Vale, esto. Es que ya... Es que son tan gores que ya no sabrán ni qué coño hacer, la verdad. El pilate según Juan. A ver. Es como que... Nah, este está guapo. Está guapo. Putos pre-order de los cojones, tío. Hago mis muertos. Pre-order un juego digital, ¿sabes? En plan, uy, si se fuese a gastar. No, es que no hemos quedado sin clave digital. I am so honored to welcome to Summer Game Fest one of our industry's greatest creators, a man who has been loyal to the same franchise and fan base for more than 3 decades. Please join me in welcoming to Summer Game Fest the creator of Mortal Kombat, El Boon. Este tío me recuerda al Gianni, tío. Al padre del Gianni. Ojalá tener una foto del padre del Gianni, os la enseño. Es literalmente este tío. Congratulations. They love you. All right, well, Ed, y también tiene como thank you for that incredible un poco we got to see all of the gameplay alma de Muhammad y un poco la cara, ¿no? Le ve así y dice, parece como un familiar lejano. It's MK1, right? Went from Pedro 11 to 1. Sánchez. So tell us about this. Is it a new timeline? Yeah. I don't know how many people have seen the ending of Mortal Kombat 11. Liu Kang basically was kind of graduated into a fire god, right? And he created a brand new universe. And this universe, this is why we're calling it Mortal Kombat 1, is because this is the beginning of a new timeline. A number of these characters you've seen before, but they're told in a completely different story. And so
Sub-Zero and Scorpion are brothers now, and there's all these things that were rivalries before are now allies, and so mixing Han the whole thing cambiado up, cosas, so it's kind of rivalidades, rebooting, and Sub-Zero that's what y the point is Scorpion for. son hermanos, han cambiado como muchas cosas de la historia y tal. Es como un reboot, no es un remake, ¿no? Gameplay, the cinematics look incredible. I know the team has been working for 4 years on this, but the thing we got to talk about are these cameos, because we saw some pretty amazing stuff there. Now, so tell us, how does that work? You have your sort of your main, character that you'll pick, and then I know you also have a separate kind of cameo menu, so you pick sort of a pair when you start the game. Parecen de creador de personajes del GTA Online, tío. You'll see a roster, basically, where you select your character. After you do that, there's a second roster of characters, which are a whole new, completely different fighters that are the cameo fighters. And these fighters actually, they will join the fight. Vale. Juegas con tu personaje principal y luego eliges a otro que hace como un cameo. Como si fuese el Tekken Tag Tournament, ¿sabes? Que vienen a apoyar. So you can basically combine these two characters. All the characters can be combined. Todos los personajes se pueden combinar y hacen sinergia. Acaba de echar un moco líquido por la nariz, That's bien. where the player's kind of imagination comes in, and they can actually customize it for what they like seeing. The best team ups. ¿Cómo se llamaba el ciego? Que no me acuerdo. In gameplay, you have your main, you have your cameo. How do you summon them? Is it time based? Like, how often do they come in? It's not a tag team thing, right? Kenshi. Yeah, exactly. And you're basically summoning them. It's just one button push is basically summoning, but they have a variety. So you can go, push that button towards, and it'll do a different. Llevamos literalmente 10 minutos de conferencia y ya hay gameplay, ¿sabes? Ya se ve todo in-game. Lo digo porque en la de Sony del otro día era todo CGI al inicio, ¿sabes? Y después ya pusieron algo de gameplay. Pero esta conferencia tiene pinta de que va a ser como si fuese de L3. Como tal, vaya. O sea, parece una conferencia gorda, ¿sabes? Basically a whole arsenal of their moves. So Sony saw come out there. Sometimes you'll see them appear twice. ¿Cómo se tuvo que frotar las manos el Geoff Keighley cuando se enteró de que tampoco había 3 este año, tal? Dijo, sí. Toda la atención para mí, tío. Toda. Yeah. Some of the characters are going to be available as cameos as well as the main roster fighters. You can play Sub-Zero with Sub-Zero, right? Same thing with Scorpion. But a lot of our cameo fighters are kind of like nods back to our first game. So you'll notice Sonya and Kano and Jax are in their kind of older costumes. And so there's a lot of that novelty. We have a lot of really surprise ones. I think you guys ¿Cuántos viewers tendrá esto? Menos que un directo mío del Zelda. So there's a lot of kind of really digging into the old Mortal Kombat games as far as getting, Muy pocho. We really love the novelty of it. We really want the cameo characters to feel kind of nod to the old games. Los mismos viewers que tengo yo en el capítulo 10 del Zelda Tears of the Kingdom. Speaking of nodding to the old games, let's talk. You confirmed, I think, or